Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out bo nos un gran honor tin hunto cu nos un manera cu bin te for di Hulanda bin Aruba pa regla su cuentanan p'e e torneo grandi cu tuma lugar aki na Aruba. Nos ta referiendo na señor Shirty Tremes di Baseball in Paradise cu kende nos ta bay entrevista awe. Nos ta bay Time Out cortico asina aki, nos bin bek, nos ta conversando cu de heer Shirty Tremes di Baseball in Paradise. Bye, mister. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Shirley Tremes directamente for di Aruba. Tabata na Hulanda, pero ta na Aruba na momento. Shirley, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Tremendo, contento di wak pa ki bandanan bo mesa. Con tiki solo bo mesa. E bandanan ta mas calor, na Hulanda mas calor awor aki. Si, ma ma laga Hulanda na min vier, ku sneeuw ku kos, dus ta hopi bon ki banda. Mi mama dushi. Tende Shirley, kon ta bayendo ku Baseball in Paradise? Ya, Baseball in Paradise ta den, ya, nos ta den bezig den e preparashonnan awoki, p'esei mi a bin Aruba tambe. Te ku awe ya tur kosnan ta ganando hopi bon, mas fásil ku aña pasá atrobe. Ya, nos ta bayendo den nos di tres aña, anto nos ta ripará tambe ku tur e kontaktonan ta bira mas fásil, ya, pa nos set e deal, zeg maar. Awo, segun mi bo ta tin kuarenta, kuarenta, kuarenta tim bo bin aña pasá, kuantu bo tin aiki? Nos tin te ku awe 44 team ku a meld aan kaba. Wow. Nos tin un par di pais tambe nobo e aña aki. Cual ta? Mexico, Canada, si, Mexico, Canada, anto ya Santo Domingo awoki a ta bin ku seis team. Mexico ku kuater, Canada ku un. Wow, nice, nice, nice. E ta, e ta kuminsa koe su nomber, Shirty. Aki Sí, sí, e ta creciendo, e ta creciendo. Ya nos tin hopi mas team djafó cu a inscribi cu e teamnan di Aruba mes te ainda. Nos tin 27 team djafó cu a inscribi. Di Aruba nos tin 12 so te ainda cu a inscribi. Wow, wow. Tende. Bo ta satisfecho loke con e ta bayendo? Sí, ya. Nos a tin un, ya a empezá awa kai ku eseinan ta iets minder. Ami ta haña to, pero kosnan ta, ya, ta bayendo hopi bon, ta hañando hopi intenshon di interese di tur kaminda awoki. Scoutnan ta birando mas, nan ta toon interese tambe, nan mes ta bin puntra awor, hey, ki dia tur noi ta tin un hungadó ku nos por buta. Anto, ya, nos ta bezig ta breid uit Baseball in Paradise tambe ku dos showcase ku nos ta bai buta extra na banda di Baseball in Paradise. Wow, wow. Y si mi no ta hera, mi a lesa den bo Facebook, tin un mucha homber cu ta den boso organisacion a ser firma pa Boston? Sí, Stijn van der Graaf a firma cu Boston. El a participa den e prome edicion di Baseball in Paradise. Anto, ya, e nan a sigui volge mas. Nan tabata volge un tiki caba, pero e nan a laña un boost cu awoki el a firma cu Boston Red Sox dos dia pasado. Ki ta su posicion? A pitcher. Ey, anto Hulanda mester di pitcher. Si, si, Hulanda mester di hopi pitcher. Si, mi sa Esei ta e esei. problema di Hulanda. Mi sa esei, mi sa esei. Si. Ey, Dios para di mucha ekipo. Kita, kisas ta bira un dje grandinan tambe di, di e mundu di Hulanda. Tende, kiko nos por spera e aña aki? Konta nos. Splik, bai, ban, ban, ban all out awor aki. Kiko nos por spera e aña aki? Ok. Ja, Baseball in Paradise ta creciendo. Nos ta hallando, ja, kico mi por splica? Ja, nos ta druk bezig cune in ieder geval awoki. Ja, mas team djafó, e nivel ta subi atrobe. Dor cu nos tambe ta tur caminda mi ta ripara cu nan ta reforsa cu otro pa asina nan bin cu un team mas fuerte cu aña pasa pa nan bin gana e toernooi. E teamnan nos ta ripara cu nan no ta bin pa participa mas, nan ta bin pa gana. Anto esey ta un cos cu e scoutnan ke mira cu ta biniendo. Nos tin un open showcase ku nos lo hasi un dia promé ku e toernooi. Tur e mucha den bepaalde kategoria di edat por schrijf in. Anto tin un invitational showcase un dia despues di e toernooi ku un show ku un prospect game tambe lo tuma lugar. Asina ku tur e hungadónan ku a wòrdu gekozen dor di e scoutnan, nan lo partisipá den e prospect game ku lo tuma lugar dje sinku di òktober. Tende, Cuanto scout bo ta bo ta expect? Nos tin un chat group awoki di 35 scout. Wow. Ja, dus nan tur ta op de hoogte, tur update ku nos tin nos ta posti pa nan mesora pa asina nan tene, ja, nan keda op de hoogte di tur e ontwikkelingennan den Baseball in Paradise na e momento aki. Dus Baseball in Paradise ta cogiendo fama? Ja, ja, si, sigur, sigur. Mi ta contento cu ja, cu e fama. Anto tambe cu e ta un podium pa tur e muchanan por demostra nan mes pa asina nan haña chance pa nan futuro. Anto esey ta ta mi intencion fe day one. Anto awor ki e podium ta birando mas grandi cu mas intencion cu asina e muchanan chance a bira mas grandi tambe caba. Anto esey ta ta mi intencion fe day one. Bo sa, no den kuminsamentu, nos a kombersá riba e tópiko aki, bo ta kòrda den kuminsamentu bai tres aña pasá ku bo a bini, si dado momento bo hisa bo nivel, outomátikamente bo ta trese kalidat. Ora bo trese kalidat, djafó ta bin hopi interes, i esei ta pasando awor akinan. I un otro kos, nos muchanan no tin tanto optik òf tanto kaminda ku nan por bisa, karamba, mi tin chèns di hasi akinan. Sí, klopt, klopt. Un bia, sorry, un bia mas? Nan, nan no tin tanto lugar pa caminda cu nan por mustra ki talento nan tin. No, ja, mi sa den Europa no tin masha oportunidad. Kinan na Aruba sí mi sa cu tin un par di organisacion kinan mes tambe cu ta druk bezig pa e muchanan haña chance pa bay showcase cu eseinan. Ja, Aruba ta haciendo cos bon tambe. Ja, tin un partido ki nan mes ku ta druk bezig, anto mi ta den kontak ku nan tambe pa wak kon nos por develop e muchanan mas pa nan haña mas aandacht ku nan mester pa bai Merka. Kuantu vèlt boso ta bai usa biaha aki? Ocho vèlt. Ocho vèlt, wow. Mas ku biaha pasá? Sí, sí. Ja, dor ku e Baseball in Paradise e aña aki ta kai, e no ta kai den vakansi di Aruba, ta kai den vakansi di Kòrsou. Nos haña nos ku nos ta bai a laga e timnan di Aruba nan mester hunga mas lat. Anto dor di e motibu ei nos mester mas vèlt pa nos por kaba e turnooi. Oh, ok, ok. Wow. Kosnan ku den momento ku nan presentá bo mester kla p'e. Wak. Sí, sigur. Kuantu hende bo tin proyektá pa bini òktober awo? Dus mi ta papiando di hugadó, fanátiko, famia, kuantu, kuantu bo ta kalkulá? Ja, nos nos mes ku e, ja, mi skol di Futures a Baseball Academy, nos ta bezig ku e tryoutnan awoki. Dia binti nos ta saka nos, dia binti di februari nos ta saka nos selekshonnan. Mene e kwaliteit awoki, nos lo mes lo bin ku shete team, lo kual ta shen seis hungadó so, einan kaba. Anto e hopi di mayornan tambe bisa ku nan lo bin. Mi ta kere nos ta ku kuater shen algu hende atrobe. Di Hulanda? Di Hulanda. I otro paisnan? Si. Esei nos ta bezig ta buskando ainda. Ya, si nos rekening uit ta 27 bes dje sinku, esei ta e teamnan so. Anto, ya, nos tin un, ya, un, kere kasi 4.000 hende ongeveer. Wow. Na tur. So tin 27 team djafó. Wow. Esei ku nos ta, ya, voorspel. Tremendo. Un kos a kuminsá den un chispita, awor ta birando un, un vlam awor aki, masha grandi mes ta birando awor aki. I, i Sí, sí, ya, Ja, ja, e aandacht ta bira mas grandi tur kaminda, tur hende ke partisipá, anto esei ta un kos, ja, hopi great ku, ja, nos por tene evento aki, ta ta na nos awor pa tene nivo altu. No, pero esei bo sa logra bon, pasobra ta kòrda promé aña e nivo no tabata dje haltu. Di siguiente aña bai ripará di biaha ei nos no bin pa partisipá, nos bin pa kompetí. E ora ki kada biaha e ta birando mas fuerte. Sí, sí, ya, ta birando mas fuerte kada biaha. Entonces esei ta nos intenshon tambe, asina nos zorg pa nos muchanan firma òf bai college. Esei tambe ta algu ku nos ta bai implementá e aña aki. Nos tin un organisashon ku nos ta traha kuné via Merka, ku nos ta mandando nos muchanan di Hulanda college. Nan tambe lo tei na Baseball in Paradise pa asina duna e mayornan mas informashon kon e kome di bebe di kon e muchanan tin ku bai college, kiko e stapnan ta, kon nos por fasilitá nan pa asina nan tambe por bai college. Dus na asta pa studia ku eseinan. Ya hopi bia e muchanan ta bai djis pa baseball so, anto e manera ku nos ta traha ku nan, nan por bai pa studia i baseball òf baseball i studia. Dus E keus ta keda na e muchanan, anto e mayornan. Great, great, great. Bo ta combina dos factor mas importante mes cu ta deporte cu cu estudio cu ta ideal, ideal, ideal. Um, um, cuanto mucho bo ta bin cune for di college di Merca? Hulan, di Hulanda? Um, ja, e muchanan cu ta hungando college, uh, nan no por participa na Baseball in Paradise, door cu nan campeonato uh, nan tin bij school augustus. Uh, p'esei tambe aña aki uh, nos U19 ta un tiki menos ku aña pasá, so ku nos mes a manda dje sinku gai college, dus nos mes nos ta pèrdè nan den Paradise e aña aki. Esei ta jammer, dus nos a bezig buskando hungadó nobo atrobe pa yena nan posishonnan. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos bai un time out kortiku asina aki, nos bin bèk nos tin mas ku Shorty Tremens di Baseball in Paradise. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Televidente danki pa keda ku nos nos hunto ku Shorty Tremus ku a bini direktamente for di Hulanda spesialmente pa prepara e Baseball in Paradise Yankee ku ta primintí di bira sumamente grandi. Shorty, bo sa manera ku nos ta mirando, manera nos ta mirando e atenshon ku ta bai tin i ta firmando muchanan pasobra segun mi Kòrsou tambe a firma un par, Aruba tambe a firma un par profeshonal, e e e nòmber ei kuminsá sali, seki men ku e Baseball in Paradise ta bai karga un nòmber di, ey, bo ke kalidat, bo tin ku bini akinan. Klopt, esei ta nos intencion tambe. Anto, prome nos ta kere trèfel ku Baseball in Paradise tambe, pero nos ta bai tene na Aruba. Nos ta kere ku Baseball in Paradise ta un toernooi di Aruba e ta. Anto, si bo ke partisipá den Paradise, ta Aruba tin ku bin. So, einan nos ta buta fasilitá tur kos pa asina e scoutnan ta ei. Ya, kinan ta mas fásil pa nos. Nos sa, nos, ya, nos kaminda di kana. Si bo ke hunga den Paradise e nivo mas haltu, ta Aruba tur teamnan tin ku bin. Ultimo, ultimo pregunta, Shorty, cortico. Logística, ¿cuándo va yendo? Logística semper ta keda un, un, un lastige. Pero nos ta bezig ku kon a sinka tur kos den otro. Di nos parti di Hulanda, nos teamnan ta set. Awor ku e teamnan djafor nos ta bezig ku nan pa nan haña nan visum ku tur eseinan. Pa wak, ya, anto e hotelnan tambe nos tin un par di afsprak ainda pa hinka nan. Wak unda nos ta bai onderbreng tur e hendenan. Televidente, wow, wow, pone oktober un banda einan pasobra ke koki ta birando grandi aña pa aña e ta kresiendo enormemente. Shirley di kurason nos kier felisita bo pasobra ku bo a bin ku un soño chikito pero e ta birando un giganton na e momentonan aki. Deseá bo tur klas di éksito i suerte ruman. Spera ku e Baseball in Paradise di e aña aki lo bira springplan pa e futuro di mas grandi ku Baseball in Paradise por konosé. Danki hermano.